Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, prajuru Désa Adat Dénpasar mungkah selah anyar. Ri sajeroning usaha ngelola budaya lokal, prasida rajeg mamargi. Yéning sadurungnyané sampun puput ngwangun genah pangabénan, rauh mangkin Désa Adat Dénpasar madué rencana antuk ngwangun pasar bermobil. Salami puniki, salantang margi ring wewidangan Désa Adat Dénpasar kantun kapanggih pedagang bermobil sané madolan. Nampénin kahanan inucap, prajuru madué rencana antuk ngwangun pasar khusus pedagang sané makta palinggihan mobil. Bendésa Désa Adat Dénpasar, Anak Agung Ngurah Rai Sudarma, ring galah sané lintang maosang, sané mangkin paiketan dané sampun madué program sané prasida kalimbakang olih BUPDA utawi Baga Utsawa Paduén Désa Adat. Désa Adat Dénpasar sané nyayubin 105 banjar tur madué krama makatah plekutus talian diri puniki setata rajeg medalang inovasi ring pamargin agama miwah adat. Paiketan saking désa adat kauningin kantun madué genah sané prasida kaanggén ngwangun pasar désa. Sakadi kauningin, sadurungnyané désa adat sampun prasida ngwangun genah pangabénan ring Sétra Bugbug, sané magenah ring wewidangan Sétra Agung Badung. Rai ngwewehin, jimbar Sétra Agung Badung punika kantos 9,3 héktar, raris Sétra Bugbug 40 ara, miwah genah pawangunan pangabénan nelasang jimbar lahan wantah 33 ara. Rauh mangkin genah pangabénan sampun prasida kawigunayang becik tur mamargi antar. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.